بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, ал-фаслу ас-самин, микьабилеб фаслуялде щун. Микьабилеб фаслу ал-Имаму Гъазалияс жиб рехсулеб бугеб гьеб ккола, суннатазул жиб бугеб, цинги гьал жал хурхарал ругел асбабаздалъун тӀаде рачӀарал, амма гӀужазда хурхараб жиб гьечӀеб. Асбабазда хурхарал ругел, амма гӀужазда хурхараб гьечӀеб. Гьебги ичӀго кколеб бу ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда рехсулеб бугеб, Мухтасаралда ал-Имаму Гъазалияс гьаниб къукъ гьабун жиб тулебги бугеб, нилъеца, иншааллагь, нужее тӀубазабил. ТӀуцебесеб кколеб бу салатул хусуф абун ал-Имаму Гъазалияс байбихьулеб бугеб. ГӀарабаз абула кусуф, шамс бакъалъе бахъ кквеялъе, хусуф абула муцӀ кквеялъе, гӀемерисеб жиб хӀалтӀизабулеб гьеб ккола. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца хӀадисазда бицун таралдасан ккола, Муслимица жиб бицулеб бугеб: «Инна шамса вал къамара», бакъги муцӀги, «ла аятани мин аятиллагь», гьеб бугебго Аллагьасул гӀаламатасан гӀаламатал, ай Аллагь вукӀиналде жодоца тӀуритӀел гьабулел. «Ла яхсифани», жиб кӀиябго кколарила, «лимавти ахӀадин ва ла ли хӀаяти», я цуяв хвеялъе абун, яги цуяв чӀаголъиялъейин абун. «Фаиза раайтум залика», нужеда гьеб бихьидал, «фафзагӀу ила зикриллагьи», нуж кӀанцӀе Аллагь рехсеялде, «ва ила салати», ай как баялдегийин абун. Гьаб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиб абураб ккола, жиндир вас Ибрагьим хведал, цо-цоял лъугьана гаргадизе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вас хведалила, ай цин ккунин абунха. Гьелъ аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе бокьана жинца гьеб баян гьабун, жинца гьал рагӀаби абизе. «Фаиза хусифа шамсу авил къамару», яги бакъги муцӀ ккведал, «нудия», ахӀилила, «ас-салату жамиа» абун, «ас-салату жамиа». «Ва саллал имаму биннас», имамас цинги гӀадамаздалъун какги бала, «фил масжиди», масжидалъулъ, «ракагӀатайни», кӀиго ракагӀат. «ФаяркагӀу фи кулли ракагӀатин», жиб-жиб ракагӀаталъулъ жинцаги гьабила, «рукугӀайни», ай кӀиго рукугӀ. Нилъеца нужее бицизе баян гьабун, «аваилугьума атӀвалу мин авахиригьима», гьеб кӀиялъулго цинги авалаб жиб халат гьабугеб хадур цинги гьарулездаса. «Ва яжгьару», жинца жагьрги гьабила, рагӀунги цӀалила, «ва юстахӀаббу», сунналъизеги сунналъула, «ан ямудда салата ила инкишафиха», ай гьеб загьирлъизегӀан жинца как хала гьабун базе, бакъ загьирлъизегӀанги ккураб, муцӀ загьирлъизегӀанги ккураб. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо. Амма хӀакъикъаталда балеб къагӀида кинабин абунани, бакъ-муцӀ кквеялъул какил гьеб ккола кӀиго ракагӀат, жиб-жиб ракагӀаталъулъ кӀи-кӀи рукугӀги. Аллагьу акбар абун, чияс как бухьана, Цинги дугӀаул ифтитахӀ, важжагьтуги цӀалун, алхӀамги цӀалун, хадуб бихьизабураб ккола Суратул Бакъара. ХӀакъикъаталда гьаниб бакъ-моцӀ кквеялъул какил цӀалулел сураби цӀаланани, нилъер мажгитахъе гьаб как базе вачӀулев чи вукӀуларо. Щайин абунани, имамас рузман къоялъ цо халатаб сура цӀалани, бищун къукъал сурабазулха. Дора хадур ругел, вагӀила хала гьабунила, гьаб добин гаргадулеб махалъ, нуеца халабе, тӀуцебесеб алхӀамалда хадуб цӀалулеб буго Бакъара. Хадуб цинги гьабуна дуца рукугӀ. Хадуб тӀаде вахъана, цинги урхана. Гьебмахалги цӀалана алхӀам, алхӀамалда хадуб цӀалулеб Али ГӀимран. Хадуб кӀиабилеб ракагӀаталъул гъодинанго алхӀамалда хадуб Сурату Ниса. Хадуб рукугӀ гьабуна, хадуб тӀаде вахъун, хадубги цӀалана алхӀам, алхӀамалда хадуб Суратул Маида. Гьал ккола авалалда ругел, Къуръаналъул авалалда ругел бищун халатал сураби. Гьаб ункъабго сура киб бугеб? Суратул Бакъара цӀализе лъугьанани, имамасда нахъ чи хутӀун ватуларо живго гурехъа. Гьеб абуна цо гӀарабас, ФатхӀул Исламалда ункъабилеб щуабилеб курсалда вугев, жив русулъе щведал жив тӀамунила тарахӀ базе цеве. Анцинги асинги мутагӀиги вукӀун цо халаго цӀалиларищха, рукугӀалде армаха балагьанила, нахъ хутӀарав чи гӀадан чечӀила, будунги чиявги гуругев кӀиявги кьижун рутуйни даб жо хутӀун вугинав. Гьеб буго гьелъго гӀаммав халкъ цин ругьун гьаризе ккола. ولو اقتصر على الفاتحة, ИхӀялда хъвадулев цохӀо алхӀамалда къулъун чӀананила, жиб-жиб къиямалъулъха гьелъги ай гьабула, цинги гъов как баравлъун гъов вукӀула. Гьединго къукъаб сураялда къулъун чӀаниги гьеб бегьунгутӀи гьечӀо, فلا بأس, амма бихьизабураб гӀадинасеб букӀинищ гьаб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, мурад кколаго халатал сураби цӀали, гъо бакъ-муцӀ ккурамаха гъо бичизегӀан мун какилъ халаго вукӀи гурищ гьаб бугеб? Цинги гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги ва гьедин лъазе кколеб жо. Гьебха цохӀо сурабазда хурхар. Гьанже рукугӀалъулъ щиб бугеб? 100 аят. КӀиабилеб рукугӀалъулъ 80 аят. Лъабабилеб рукугӀалъулъ цинги 70 аяталъул къадаралъ дуца тасбихӀ бачила гъубаха. ТӀуцебесеб рукугӀалъулъ 100 аяталъул къадаралъ тасбихӀ, кӀиабилеб ракагӀаталъулъ 80 аяталъул тасбихӀ, лъабабилеб ракагӀаталъулъ 70, ункъабилеб ракагӀаталъулъ 50. Гьел тасбихӀалги. Гьеб буго хӀакъикъаталда балеб къагӀидаха, цинги бакъ-муцӀгоялъул какил. Цинги суждайин абунани, сужда жиб букӀине кколила, цинги рукугӀалда ругел гъол аятазул къадаралъха, суждаялдаги гъодинанго. Цинги кӀиго хутӀба абила хадуб, как бан лъугӀидал хадуб, какдаса хадуб хагъу балеб. Гьаб рузман къоялъ гӀадинан кӀиябго хутӀбаялда гьоркьов гӀодов-чӀейги вукӀун, имамас цинги амруги гьабила садакъа кьеялдалъун, тавбу гьабиялдалъун, цинги цоги-цоги лъикӀалщинал тӀабигӀатал гӀамалал гӀадамаз гьариялдалъунха, гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Амма кӀиабилеб рукугӀалъулъ имамасда нахъ гӀунтӀанани чиясе гъоб ракагӀат щваралъун гъов рикӀкӀуларо, гъоб кӀиабилеб рукугӀ ккола, цинги хӀакъикъаталда аслу гуребха, заидияб гӀадинасеб жо. Гьелъ ракагӀат щвезе кканани, цинги салатул кусуф, хусуфалъул гъов вукӀине ккола, тӀуцебесеб ракагӀаталъул тӀуцебесеб рукугӀалда нахъ гӀунтӀаравлъун, яги кӀиабилеб ракагӀаталъул цинги тӀуцебесеб рукугӀалда нахъ гӀунтӀаравлъун, гьебги нилъеда бичӀчӀизе ккола. Амма нилъеца общий куцалъ бицун толеб буго тӀехьалда бачӀараб букӀиналъ. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола цоги, имамас хутӀба абулаго, масалан, вагӀза абулаго, хӀажалъи хал гьабун гьабизе кке. Нижеда цадахъ 16 соналъ цеве больницаялде ккана, цинги ва Буйнакск бахараб гъоркь бугев русулъ вугев имам, цинги будун. Осамуна цо молодой имам вугила ГӀали-хӀажав жодор русулъе вачӀун, ункъо рузман ине бугила гъосул, бакъмуцӀкӀуялъул какил бицулеб. Я кквелила гъов, я кквеларила гъовха. Гъоласа лъикӀаб гьечӀищила абуна гъос гӀадамазда паризаяб как малъи. ГӀадамал жагьилго ругила. Гъов дина букӀула возраст буго чиясул. ГӀелму цӀаличӀониги, возраст бугел чагӀазул гӀакълу букӀулелъидал. Гъос абуна цинги Махачкалалде арав цо жудохъачи вачӀанила, Сайфуллагьин абунила гъос жиндаха, мунал чураги жиндир. Гъос жинда абуни жакъа гурони жинда ччугӀа хӀарамаб букӀин лъачӀин. ТӀубараб рузман къоялъ имамас вагӀза абунин, риба хӀарам, риба хӀарам абу, риба абулеб жо гъосда риба ччугӀайилан ккун. Гьединги буго халкъ жагьиллъуд. Гьел гӀадамазе бичӀчӀи кьезе ккола, гӀадамал гъов лъавукълъиялдаса къватӀир рахъизаризе ккола, цо-цо истилахӀал правилаби гъозе баян гьаризе ккола. Гьебмаха дадаккун, дадаккун, дадаккун гъол гӀадамал лъугьула сознательный бичӀчӀи бугеллъунха. Цинги рузман къо буго гъолъие бищун кьураб къо, цогидаб къоябалъ гъол нилъехъе кквезеги щоларо, гьебмахалъ 15 минут, 20 минуталъул вагӀза чиясул букӀине ккола бакӀа башарараб, цинги лишний жо гьечӀеб, жавгьар якъуталъул цӀураб, гъов заманиялъ гурунани нилъеда гъол общий куца жакъа ракӀаризе кӀунгутӀиялъе дуниялалъ гъозда тӀад кверлъун букӀун гӀаммаб халкъалда. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги гьелъ гъолдасан пайдаги босизе ккола. Имамзабаз бачанищ гьоболасул хӀама хӀурухъе бачани къанищ лъаларо абун, гъодин кьабун бачун рузман къоялъул ценный заман гӀадада хвезеги тезе бегьуларо. БичӀчӀулеб гури? БакӀа башарун букӀине ккола бищунго хӀажатаб кӀвар бугеб, гӀемер жо буго жакъа гӀадамал жинде хӀажатаб фаризаял жалазулъ, гьаница абуларо суннатал жалазулъинаб. Гьединанго хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго салатул истискъаила, цӀад гьариялъул как. Цинги, فيأمر الناس بصيام ثلاثة أيام, жинца гӀадамазда амру гьабила имамас лъабго къоялъ кӀал кквеялдалъун, ай, цӀад гьаризе къватӀир рахъизегӀан цеве. Щай гӀемерисеб, цинги бакъ байги, балагьалги цогидаб жо буго гӀадамал лъимазул мунагьаз жиб гьабулеб жо, мунагьаз жиб гьабулеб жо. Гьел Къуръаналда жанибги гьел хъвалелдасан ккола, بما كسبت أيدي الناس, ай гӀадамаз гьабураб гӀамалалъ гьеб бугила дуниялалъул рокъоб, рахъдаллъиялда, ралъдаллъиялда загьирлъараб фасадлъийин абун. Тавба гьабизе ккеларищха? وما استطاعوا من الصدقة والتوبة, жодода хӀал кӀвараб кӀал кквеялда хадуб, лъабго къоялъ кӀал ккун хадуб садакъа гьабила, тавба гьабила, цинги والخروج من المظالم, мазалимасан жал рахъун хадубги, мазалимал гьеб ккола цинги бидул хӀакъ букӀа, гӀирд гӀадамасан кӀалъай букӀа, буцӀцӀул хӀакъ букӀа, буцӀцӀул хӀакъ. Мисалалъе босани, чияс чиясе кьезе бугеб хӀакъ, доб хӀакъ тӀаса лъугьин тӀалабизе ккола чиясдасан. Гьебги нилъеда лъазе ккола чӀаго вугегӀан заманалъ. ثم يخرج بهم اليوم الرابع, цинги ункъабилеб къоялъ имам вахъила гӀадамалгун. Ай, цинги цо гӀалах бугеб бакӀалихъ. وبالعجائز, херал руччабаздалъунги, والصبيان, сибяназдалъунги, متنظفين في ثياب, бацӀцӀадаб ретӀел ретӀун, بذلة واستكانة, ай, жодоца жодор гӀодобегӀанлъи загьир гьабун, Аллагьасукьа цинги хӀелун, متواضعين, тавадугӀалда, ай, чӀухӀи гьечӀого, بخلاف صلاة العيد, гӀидалъул какил хилафалда. Цинги гьаниб في ثياب, цинги дирала بذلة буго гьаниб. Ай, масалан, цо бихъ-бихъара тӀутӀур ретӀел ретӀун, масалан, бихъ-бихъара кин басрияб ретӀел ретӀун. Цинги гьеб магӀна букӀине ккола хӀажалъи халабун Аллагьасдехун. ГӀидалъул къоялъул хилафалда, гӀидалъул къоялъ нилъ цӀияб ретӀелги ретӀун рахъун. ويصلي بهم ركعتين, кӀиго ракагӀат бала, مثل صلاة العيد, гӀидалъул какида релълъун, سواء, бащадха, гъолдаго релълъун кӀиго ракагӀат бала. ويخطب خطبتين, кӀиго хутӀбаги гьабила гъос гъуба. أن يستدبر الناس, жинца гӀадамазехун мугъ кьун, ويستقبل القبلة, къиблаялдехун жив вуссила гъох. ويحول رداءه في هذه الحالة, жинца жиндир чухъаги сверизабилаб хӀалалъулъ, ай, жанисара къватӀибехун абунх, жиндир цинги хӀалалдехун тафаул гьабун, тафаулалъул магӀна ккола, ай, жиндир хӀал бетӀалла лъикӀ гьечӀин абураб жо загьир гьабун. تفاؤلا بتحويل الحال, хьуллъун Аллагь жиндир гъов хӀал лъикӀаб рахъалде сверизабилин, квешаб хӀалалдасан лъикӀаб рахъалде. هكذا فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьадин гьабуна, فجعل أعلاه أسفله, тӀасияб гъоркьехун гьабун, وما على اليمين على الشمال, кванай рахъалда квегӀаб рахъалдехун хисизабухъ, وما على الشمال على اليمين, квегӀаб рахъалда бугеб кванай рахъалдехун гьабун. Мурад ккола гьанисан, ай жинца тӀад ретӀараб жо гӀакса ретӀи, гӀакса ретӀи. Хьулги жинца лъун Аллагь жиндир хӀал лъикӀалде сверизабилан. وكذلك يفعل الناس, гӀадамазги гъодинанго гьабила. ويدعون في هذه الحالة وفي هذه الساعة سرا, гьаб хӀалалъулъ жодоца Аллагьасде дугӀа гьабила, балъго, ثم يستقبلهم, жив гъоздехун вуссила, فيختم الخطبة, жинца хутӀба тӀубазеги гьабила. ويدعون أرديتهم محولة كما هي حتى ينزعوها, бахъизегӀан гъодинанго телила гъоб ретӀел хисизабухъе. متى نزعوا الثياب, ай жодоца ретӀел бахъизегӀан. ويقول, жодоцаги абила. Ай, ретӀел бахъулеб мах. متى نزعوا الثياب ويقول: اللهم أمرتنا بدعائك. БетӀалла, дуца нижеда амру гьабуна дур дугӀаялдалъун. ووعدتنا, дуца нижееги дугӀа цинги къотӀи кьуна, цинги إجابتك, дур цинги жаваб гьабиялдалъун. فقد دعوناك, нижеца дудехун ахӀи гьабуна, كما أمرتنا, дуца амру гьабухъ. فأجبنا, дуца нижее жаваб гьабе, كما وعدتنا, дуца нижее къотӀи гьабуралде релълъун. اللهم فامنن علينا, БетӀалла, дуца нижеда цӀуб лъе. بمغفرة ما اقترفنا, нижеца гьабураб гӀамал чуриялдалъун, ай нижехъа ккараб мунагь-хатӀа чуриялдалъун. وإجابتك, гьединанго дуца нижеда цӀуб лъейила, дуца нижее жаваб гьабиялдалъунгийила. في سقيانا, нижее цӀад базабиялъулъ, وسعة أرزاقنا, нижер ризкъи гӀатӀид гьабиялъулъги. الحمد لله وحده, Аллагьасе рецц бугила, цохӀо Аллагьасе рецц бугин абун. Равдаялда ал-Имаму Нававияс хъвалелдасан ккола: ويستحب, сунналъулила, إخراج البهائم, хӀайваналги къватӀир рахъизаризе, على الأصح, кьучӀаб рагӀиялда бан. وقال أصحابنا, нилъер асхӀабзабаз абунин хъвалеб буго ал-Имаму Нававияс, цинги Равдату ТӀалибиналда: ويستحب إخراج الدواب وأولادها, хӀайванал, гъол хӀайваналзул тӀанчӀи гӀалахале рахъизаризе, ويفرقون فيما بينها, эбелалдаги тӀинчӀалдаги гьоркьоб батӀалъиги гьабизе, ще, ليحصل التحنن وظهور الضجيج بالحاجات, гъол хӀайваназулги тӀанчӀазулги гьаркьал рахъизе рукӀизе, ай Аллагьасдехун хӀажалъи загьир гьабун, хӀажалъи загьир гьабун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб буго Сулейман гӀалайгьиссалам ин вукӀанила цӀад гьаризейин абун. Досда цинги нухда цӀунцӀраб батанила, нахъехунги бегун, зобалазде кӀиябго цевесеб гъол цинги жиндир, цинги квералищ абулеб гъолъул гъол квачӀалги ритӀун, жинца дугӀа абулеб, БетӀаллагьин гьарулев вукӀанила гъолъ гӀадамал лъималаз гьарурал зулмабазин, дуца бакъ базабун бугинха, жал цинги дур загӀипал махлукъат бугин, мун нижеда гурхӀайин абун. Сулайман гӀалайгьиссалам нахъвуссанила Аллагьас гъол цӀунцӀрадул дугӀа къабул гьабунин, нилъеца гьанже гьаризе кколарин абун. Нилъеда бихьулев жакъа къуялъ гъариб бакӀал реццизе кӀвахӀаллъун цӀагилъун рухӀула гъол цӀияб бижизейилан, гури чан цӀунцӀра ва бухӀулев. Мугъни МухӀтажала хъвалеласан ккола гъол чӀехӀиял цӀунцӀраби гӀисинал гуро, гьав рукъур цинги рукӀулел тайпа. ЧӀехӀияб шаклуялъул цӀунцӀраби гъол чӀвазе хӀарамабилан цин буго, ще гъов вугила Къуръаналда жаниб цӀар рехсарал цӀунцӀраби гури вуге. Нилъеца цӀагилъун гъол рухӀула, гъол гуре цогидал хӀайваналги рухӀула, нилъее гӀурччина хер букӀизейилан абун. Инсан вукӀизе бегьуларо цохӀо жиндирго гурони ургъел гьечӀолъун вукӀизе бегьилищха? Нилъее батӀалъи букӀулар кӀудияв цӀа бала, гъос цинги хур бакьулъ мадугьал вукӀула цинги кӀкӀуйда вуссун. Гъодинал жалги бегьуларо, хӀакъикъаталда хӀукъукъул жиран кколеб буго, кидавцин кколаро, бегьуларелъидал. Бегьуларо. МагӀарухъ дубани букӀула, откормада лъулеб буцӀцӀи букӀула. 4 сотых гурун гьечӀевха цинги мина ватанги цадахъ дуба. МахӀала бусун букӀина авал. Нижер усуцияс абулев вуго жив рукъове жану улила тӀагърица тӀутӀалги нахъе гьарулаго риидала, цинги муцӀа цӀун букӀинле тӀутӀазул мадугьалихъ мадугьалас откормада лъураб, цин доб буцӀцӀу раккудеги доб хӀайваналдеги аде ракӀарал цӀун тӀутӀал асугъриги рачӀун. ГӀарац щулев бугилеги гьеб жавиз бевлиле? Бегьуларо. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, иман лъоларила хӀакъикъи иман лъеялъ, мадугьал жиндир балагьаздаса гӀицӀлъарав чияс гурунинав бугури. Кивха нилъер иман бугебцинги? Иман бу нилъер гъурщил. ГӀарац есть, есть, вот там иман. Гьедин жо данде кколаро. Дуйго бокьуларев чидай гьабуге, чидаца гьабураб къабул гьабунчӀа къвел дуего бусе, басраго вукӀа, вереги беренлъи тӀалаб гьабуге. ХӀамзат устарасул рагӀаби ккола, къуддиса сирругьу, гьелъ нилъеего бокьуларев жо чияй гьабуге, кинабго нухда ккола. Дуе бокьуларо, дуе цуяс бослъи гьабизе бокьули? Бокьуларо, дуцаги гьабуге. Дуе бокьуларо цуяс мун махсараде кквезе, дуцаги гьабуге. Дуе бокьуларо цуяс мун гуккизе, дуцаги гьабуге. Дуе бокьуларо цуяс дуе къваригӀчӀарай гьабизе, дуцаги гьабуге. ЛъугӀана гури. Эбила нужее гӀелму. ГьечӀехӀел тӀухьдул цӀализе кколеб жо гури гӀелмуге, яхӀ буго чиясе, гӀисинал барашуркаби гӀула гӀамал гьабизе. Абу ШужагӀ гӀолареби гӀамал гьабизе? Бидаятул гьидаят гӀолареби гӀамал гьабизе? Арзаго гӀула, гӀунги вукӀалъ вуго. ГӀамал гьабулев чи вугони. Динкъузалги, жамабиги, дурасаиде, азарго батӀалъал цӀализе кколаро, радал рогьалил какде жамагӀаталде вачӀуларо чияс цӀализе кколевила? Я, кколаро. ЦӀалани къиямасеб къоялъ хӀужаялъе батула цӀикӀкӀун. Ще, цӀикӀкӀун буцӀцӀи бугоан чияс закат цӀикӀкӀун бахъизе ккола, ккола гури. Я, цӀикӀкӀун гӀелму кквей чияс цӀикӀкӀун гӀамалги гьабизе ккеларищха? Ккола гури. Гьедин гурищ тӀухьдузахъан? Эбуха, нилъер цохӀо чинал гурунани дол чиназа гъоркь гьабизе кколеб хӀалтӀул ургъел букӀуларо. Кинасул къварагӀун муцӀар кӀудулъи, амма хӀалтӀи къварагӀарал далгун ратуларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Ци Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие. Ци аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Байгьакъияс жиб бицулеб бугех: «Лавла сибяну руда», хахулел лъимал гуреланани, «ва машайиху рукагӀ», цинги мукъуларал херал чи гуреланани, «ва багьаиму рутагӀ», гьединанго хӀайваналги гуреланани, «ласубба гӀалайкумул гӀазабу сабба», Аллагьас нужее тӀаде гӀазаб чвахун биччазе букӀанил. ХӀакъикъаталда жакъа гӀемерисеб ризкъи гьаб шагьаралде бачӀулеб гьаб букӀула, мискинал язихъал чагӀазда гурхӀун рещтӀулеб гурищха? Цо-цо реккеталги цереккун гъозул кӀалица гъоб бахъанигиха, Аллагь архӀаму рахӀимин вукӀиялъ тунги бугеб хавх. Амма гӀемерисеб гьаниб бачӀулеб жо буго, букьараб шагьаралде, букьараб хӀукуматалде, дуниялалдего, цинги Аллагь гурхӀун, мискинал язихъал фукъараазда гури вугев. Нилъеца гъол сасикъги гьарула, гӀодорегӀанги гьарула, гъозул ризкъи кколелги рукӀула, гьелдаса кӀудияб хӀалихьалъи чиясул букӀизе рес бугеби? Я, гьечӀо. Гьеб мехалъ гъозул кӀалиса бахъун гъозда гъо марш-марш гьабизеги ула, плюс тӀаде гъозда цевес гӀебеде. Гьеб буго жакъа къуялъ бугеб наглость. Гьелдаса кӀудияб наглость букӀизе рес бугеби? Я, гьечӀо. Гьеб ха нилъеца хӀадисаздаги тӀухьдуздаги бугеб куцалъ цинги анализ гьабун бицулеб жо цинги нилъеца гьаб. Нилъги батӀалъи гьечӀо, нилъги гъодинанго, нилъги ругунани. Аллагь цӀунаги гьеб сорокъаб хьвади гьабиялдасан, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ДугӀаялъеги шурутӀал руго, бищунго кӀудиял шурутӀалсан ккола тавбуги гьаби, зулмабасан чи гӀицӀлъун ккеги, дугӀа къабуллъи кканани. Жакъа къуя салатул истискъаги букӀуларо. БичӀчӀани щведа? 100 нухалъ дуца бани гъоб хӀасуллъуларо. Ва ХӀасан-афанди квеш балагьулев духъ щедайинамун. Щейил бицулев бицалда. Дов замане салатул истискъа гьабулаан гӀадамаз, дозда лъалаан, цӀад бачӀунани жал ракъуца гъулелъи тӀутӀал киниги. Гурищха, КамАЗалги рукӀичӀо, газелалги рукӀичӀо, ЗИЛалги рукӀичӀо, Краснодар букӀичӀо, Ростов букӀичӀо, цинги гьеце цогидал, цинги дурас гӀади ругел рулъул полеби рукӀичӀо, дозул цебе квер-квер букӀана унгугуясебха, унгугуясеб хӀелараб. Жакъа нилъер цере кверке буго, Москвалдаса рачӀулел миллионалги пенсиябазул, КамАЗаз баччулев ханжуги, магӀарухъе маха цо муцӀалъ цӀад бачӀугуйилан абун, салатул истискъайин абун, имамас лъазабура маха ункъо чи хутӀун ватул сах как базе гуриха. ХутӀаралщин рахъун ватул, цуясул ханжу бичулеб тукан батула, цуясул гастроном батула, цуясул сеф цӀура гӀарац батула, гьемаха гъосие гъуваги гьехетун гьалщина сураби цӀалун щеха къварагӀмуги гури, халатал жал. Гьемаха гъосго рекӀелъа мукӀулеби? БукӀуларелъидал. Нижеего цуяс бицара ккола къиса, лъикӀал чагӀасан чияс. Цуя-цуя вачун вукӀуну цадахъ, цинги Бусра абулеб шагьаралде даран-базар гьабизе лъайилинги абун. Гьанже гьалмагъас гьалмагъха, нух бакьулъе щведал, ав гьалмагъас ав гьалмагъ байбихьун чӀвазеха, гъосул жо бахъизенаб. Гьанже гьалмагъас абун буго, берилъун батани хвезегӀан цеве цо кӀиго ракагӀат какил базе виччан живинаб. Гьанже суждаялде арамаха, суждаялдаса тӀаде ургъулев вукӀинчӀила гъов, гӀемерав Аллагьасде гьардеялъ, гӀодиялъ, бетӀалаб дун хвасаравейилан. Цояс речӀчӀун жоги чӀванеханила гъов, ав чӀвазелан туманкӀи битӀун вугев. Гъов чӀвараб заманаялъ ас ахӀанила гъов чиясухъ, ле, мун щив чийин абун, гъос абунила жив вугин гьеб дур дугӀаялъе Аллагь жаваб гьабизе витӀарав малаикин абун. Гъоб, гьаб дугӀа къабуллъизе ккани, рекӀелъа мукӀизе кколав, халатлъа муги дугӀа къабуллъулеби? Къабуллъуларо. Гьелъ дугӀа букӀизе ккола рекӀелъан, гьеб цебе заманаялъ гьедин букӀулан. ЧӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаз киназаго черх чуризабулаанила, тавба абизабулаанила, гьарулаанила, цӀад бачӀимах нахъеги гӀуруралде рилълъун черх чурун, домаха баняби жал ругечӀел лъанжа гьадинан. Нахъеги тавба абун, нахъеги бан. Гьадин гьабулаанила доздохъ. Гьелъ дов заманаялъ баракатги букӀана, цӀадараялги рукӀана, дозие рес букӀичӀо, хӀакъикъаталда хӀеличӀого гьаричӀо, тӀукӀа дозул нух бугичӀо. Ну, нилъер гьебилаха КамАЗал руго, ЗИЛал руго, Ростов буго, рулъ буго барччулеб, Краснодарский абун, гьаб абун, дов абун, гьебилаха жавталас рехбала къандалъал цӀумуг. Цинги гьеце цогидаб буго, цинги дозул заманаялъ рес букӀичӀо, гьелъ гьабулеб дугӀа рекӀелъан букӀана, букӀараб жо рекӀелъан бахъизе ккола Аллагьас къабул гьабизе ккани. Зикру батӀалъи гьечӀо, дугӀа батӀалъи гьечӀо, мунажа батӀалъи гьечӀо, гьеб кинабго рекӀелъан бахъизе кколеб жо халатлъан бахъун гьеб къабуллъуларо. БичӀчӀулеб гури? Гьеб нилъее лъазе кколеб жо. Нилъергойцин хӀал, цо дагьаб рукъ мискинлъараб махалъ лъикӀ букӀула. Дагьаб макъа шайкебе щвараб махалъ, гурищха, дугӀагицин букӀула нилъер цо кӀвахӀалаб. БукӀулари? Больницалда унтун вугеб махалъ вукӀула тавбабиги гьарун, бетӀалла, гьанже вукӀизе вуго мисалияв гражданинин абун. Сахлъи кьедал, цинги тӀадги витӀидал, дагьа-дагьккун байбихьула дов мисалияв гражданинасул щив лъугьунде, я, мисалияв гурев лъугьинех. Гьелъ мех-меха больницабахъе щваралъ лъикӀаб буго, цинги гьединго хубалалъе щваралъ лъикӀаб буго, нилъ гьоб дуниялалъ гуккичӀого рукӀизе. Хадусеб ккола гьаб къисмуялъул гьаниб ал-Имаму Гъазалияс Мухтасарал рехсунечӀеб, асбабазда хурхараб, заманиялда хурхичӀеб салатул жанаиз, жаназаялъул как, гьеб фарзу кифаят ккола. Киназго бачӀо танани, киналго мунагьалъукье кколел фарзу кифаят, цояс банани я цо къукъаялъ банани тӀаса кколеб, рикӀкӀадасан, чиясдасанги гьеб базе бегьула салатул жанаиз, рикӀкӀадуги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Нажашиясдасан бараб киниги Муслимицаги Бухариясги жиб бицулеб бугеб. Нажашияв хварав къуялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, зигара банила, цин гъов хварав къуялъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда лъан, цинги живги вахъанила как балеб бакӀалде, цинги Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ункъо такбирги абун, как балеб буго Нажашиясдасан. Гьедин балеб жо буго нилъецаги рузман къуялъ рузманалъул как базегӀан цебе жаназаялъул как. Цо-цояз абула бидгӀайин абун. ХӀакъикъаталда жакъа къуя чан бусурманчи хулев гьечӀо дуниялалъухъ, оптом хулел гурал, ругури. Жакъа къуялъ гӀади базе мустахӀикъаб заман бугеби? ГьечӀо. Гьанже абизе бегьила, элъие гӀущаха нуца чӀезабули. Я, дир диналъул вац, тӀокӀалъ какде мунги вачӀулареб мах, рогьалил какдеги мун вихьуларо. Гурищха, бакъани къадеги мун вихьуларо, гьанже рузман къоялъ гуро нужги рачӀулечӀо, гьанже гӀемер лъаралгӀан жаназаялъул какил кириги цӀикӀкӀараб бицун аварагас, гъо чи гӀемераб махалъ базе бегьунгутӀи бугеви? Я. Нецаб щиб абулеб? Гьанир рузман балеб мудро нахъа рукӀула цо тӀараф. Удур нахъа гӀудукӀунха, херал чаби гӀадинах. Цо тӀараф гӀудукӀунха. Удур нахъа гӀудукӀун рукӀула. ГӀудури бутӀуги къулизарун, гӀудури бутӀуги къулизаругеха, вац, хӀужжат далил батани. Гурищ бугеб? Гьелъ балеб жо рузман къоялъ, тӀокӀалъ нужги рачӀуларо гуро. Гьелъ неца кидаго абулеб жо буго. Гьав Хасавюрт буго бащдал суфиял, бащдал салафиял. Мисалха, гурищ бугеб? Рогьалил какде балай хашал рачӀулищила мух. Чан чи хаватулев гьанив? ВачӀа гьаниве, букьараб машгитале халабе. КӀишазе кӀизегуни чи ратулар. Цинги гӀакъида мухӀкан абулев цуяв ватула ва базаралги эхетун цуяв ватула, цинги щиб мухӀкан абулев? РакӀ бухӀарав цуяв ватула, ракӀ бухӀарав гани вачӀа, гӀакъида бухӀарав гани вачӀа, хьитал рухӀарав гани вачӀа гури. Гьанир рачӀа, вас, машгитале. Гьеб махалъ чин рогьалил какда бала жаназаялъул как, хадуб къаде какда бала жаназаялъул как заман чӀезабиларо. ЛъикӀачӀиле? Нилъеца щив гьабулев вугев? Нилъ рачӀуларуго рукӀун какде. Нилъ рачӀуларуго рукӀун. Гьелъ гьабулеб жо буго. ГӀадамал гӀемерлъанагӀан жаназаялъул какеги лъикӀ вукӀулев вукӀун. Гурищ вугевха? Щеха рачӀуларел какде? КӀалъазе ккараб махав авалав къарнуялда жанив вуцун гьавур ватула эбелалъ. ГӀамалалъухъ балагьараб махалъ даччали кварчӀанив гӀаравги ватула. Гурищха? Нилъее кӀал гуро къваран, нилъее къваран гӀамал. ТӀухьдузда хъвалеб бу, ахир замания салафу-салихӀуназ абула гьанила къавм букӀинин дагӀба гӀемерал, гӀамал гьаби дагьалха. РачӀаха рогьалил какде, хириял диналъул вацал, берцинал машгитал руго. Кьер-кьерал условияби руго. АсхӀабзабазул замане чӀимихъ гурони гъоркь букӀичӀо, тӀад чамасдакил гӀаркьелалги, цӀад баниги жубаниги биччунги букӀинарищха? Нилъер биччизе ресги гьечӀо. Букьухъе рахӀатал машгиталги руго. Цинги рачӀаха какде, мун какдеги вачӀичӀого, гьанже мун вачӀараб махалъ, цо чиги цӀикӀкӀараб махалъ, имамас жаназаялъул как банин абун, гьедагӀан цӀакъ мун цинги заз гъуркье барав чи гӀадин кӀанцӀезеги бегьиларо. Бегьилива? Бегьуларелъидал. Амма гъайбасдасан базе бегьулищин абуни, бегьулелъидал базе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас Нажасиясдасан бан буго. Жакъа къуя чан нилъер хулев гьечӀо бусурманчих. Букьарахъ бусан хулев гуро бусурманчи гьечӀелъа жакъасеб къуялъ. Ва жаназа какиги бачӀугищха, вацал, телел? ГьедагӀан цо бетӀералда нах гьечӀого чи вукӀизе бевли? Аварагас гьабунищ, асхӀабзабаз гьабунищ? Аварагас гьабуна гьабилаха, гурищ вугевха, Нажашиясдасан бан буго, жакъа къуялъ хулел Нажашиял чанги ругури. ГьечӀилиле? Эфиопиялда руго хулел, дурани руго хулел, дурани руго хулел, хулел гуро чи гьечӀо жакъа къуялъ. Гьебмаха лъел цо гӀебеда витӀун чи чӀезе бегьуларо, хасго гӀисин лъимал, цо-цо кӀи-кӀи хӀадисги лъазабун, цо ал-Имамул Бухарийилан жинда жив ккезе ккун, гьел хӀадисазул ревизия гьабизе бетӀерги къварагӀула. БетӀерги къварагӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе бусани, гьаб дир квер гурдуниса баккизабураб маха дун фуланавин абизе кӀули? КӀоларо. ХӀетӀе бихьизабун дун фуланав абизе кӀули? КӀоларо. Дун лъазе ккани полностью дир къалкъала бихьизе ккола. Гьел хӀадисаздалъун жо кьезе кканани чи вукӀизе ккола полностью Къуръанги охватывать гьабурав, кинаниги рахъалдасан, гӀам, хасса букӀа, цогидаб рахъ букӀа, полностью хӀадисалги охватывать гьарурал ще, хӀадисалу чанги загьиралда гьадин бугеб, амма нилъеца гъов загьиралда рекъон хӀукмусе бегьулари. Мисалалъе бусани, хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб бугеб: «Ман шагьида лагьу Хузайма», гурищха, цинги, «фахӀасб», гьев гӀелин абура, гьеб ккола цохӀо гъосда хасаб жо. Амма цинги цоги-цоги бакӀазул цо-цо чияс нугӀлъи гьабуни гӀула абураб магӀна кьули гъолъ? Кьоларо. Гъоб гъо сахӀабиясда хасаб жо буго. ГӀамма масъала гъоб гуро бугехъ. Цинги гъо хӀадисалъухъги балагьун, перевод гьабун батара цо тӀухьудаса гъобги бусун, цо-цо нугӀлъиги гьабун кьавмачиз бевли гъос? Бевливила? Бевла, цоги-цогида хӀадисалги лъазе ккеларищ гъосда? Общий куцалъ цинги ха, гӀалимзабаз щиб хӀукму кьун бугеб абун гъов лъазе ккеларищ гъосда? Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Жаназаялъул какие гӀужги гьечӀо гьелъие, гӀужги гьечӀо. Цинги букьараб гӀужалъ гъо базе бевла, амма цо хас гьабун карата гӀужалъ базе абун чӀезе белищха? Бевларо. Ада ккараб маха гъоб хан цинги бала гъос гъоб. Ва гьединанго гъов жаназа нахъ бахъизеги бевларо. Единственный гъов нахъ бахъизе бевла, рикӀкӀадаса жо, цинги гъов чиясул цевесев чи вас вачӀулев вугунан, гьеб махалъги шартӀ буго жаназаялдаса махӀ жо бахъулев гьечӀони, хулев гьечӀони. Гурищха бугеб? Бугунани гъозухъ балагьун чӀезеги гьечӀо, хехго букъизе бу жаназа, гьебги нилъеда лъазе ккола. Машгитала жаниб жаназаялъул как базе бегьула гъолъ гъов чурук гьабулев гьечӀунани, амма чурук гьабулев вугун базе бегьуларо гъов жаназа машгитала жанибеги бусун. Эсириялда нижеда бихьараб ккола жаназа жаниб бусулеб бугунани, гъурлъ амулеб хасса килунка букӀула машгитала случай чего букьараб жо бугониги, щиб абизе букӀизе, я, цӀуна къуни абун. Гьебги нилъеда лъазе кколеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Сугьайл бну Байдаида тӀаде жаназаялъул как масжидала жаниб банин. Гьелъебги цӀа захӀматаб къо буго чи хвараб къо, гьеб тӀоцебесеб къо абула бищун захӀматабсайнан. Цо чи рукъулев чи вуго, лахӀду абулев, цинги нижеда лъалев чи дос абуна, хабаралда лъураб жаназа, цониги жаназа букӀуларила гъуркьа биччараб гуребха. КигӀан кутакав чиги хабаралда лъураб маха виччула. БичӀчӀулеб гуро нужеда? Олимпийский чемпион вукӀа, ГӀали ГӀалиев вукӀа, КӀикӀунис ГӀусман вукӀа, ананкундалъ речӀчӀарав, хабаралда лъураб махалъ гӀетӀ баларав чи вукӀуларо. Цоги гъос абураб жо буго, чанги жаназа бугила, бициз бевларги чанги жо букӀула, гъоба бихьулевха, агь абун гьаракь гьабулеги жанир лъулеб маха. БичӀчӀулеб гуро нужеда? Гьелъ бищун захӀматаб къох. ЗахӀматаб къох. Аллагьас бигьабиги бусурбанчияс. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеда цебе бугебщинаб жо. Жакъа гӀадамазе гьелъул ургъелго гьечӀо. Амма Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазе кидаго гъолъул ургъел букӀараб. Лъабго мухъги гъолъие гьабила, жаназаялъул как балев заманалъ, аварагасул хӀадис букӀин халабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу Давуд, Тирмизия жиб бицулеб бугеб, лъабго мухъ бугунанила Аллагьас гьев чияс алжан цинги тӀад гьабилан. Цинги лъабго мухъ гьабила. 100-йилан абураги ва 100 чи вугони шафагӀат гьабилин абураги, гьелъ бу нилъеца гъо чи гӀемер ругоан, цинги ха шафагӀатги кумекги букӀулин абиялъ чи цӀикӀкӀун рукӀиялъ рузман къоялъ гъобги гьабулеб бугеб, гьелъ гьабулеб жо ккола. Ай цо-цояс цинги цӀехезе бегьула гъоб «Инна анзалнагьу» цӀалуйила гьанибе тӀадеха, цинги ракьалда тӀаде хабада гӀади абун, гьев Ширванабазда жанив ГӀабдулхӀамид Ширванияс хъвалеб жо кколеб. Гъодин цӀализеги цӀалунила жаназаялъул, масалан, карандаде гъоб щваниги, яги хубалъубе гъоб щваниги, гӀакъуба Аллагьас гьев чиясе гьабиларин абун хабал гӀазаб. Гьеб буго, цинги нилъеца гьарулел гьал жал руго, гъов чиясе гурхӀел рахӀмуялъе хьуллъун гьарулел жал бичӀчӀулеб гури. Хьуллъун гьабулев жо, дов гӀуруцавулев чи вукӀула квер бегьулев, хер бугониги дос доб толаро квер бегьичӀогуще, нагагьлъун дов ккун гӀаги вучӀиларо деживин амух. Нилъецаги гьабулев жо буго, гъов хварав чиясе пайда букӀинарудайин гьабулев жо бичӀчӀулеб гури, хьуллъун гьабулев жо бугоха. Цинги Аллагьасул рахӀмуялде, гурхӀелалде хьуллъун, «Ва ла такънатӀу мин рахӀматиллагь» абухъе, Аллагьасул рахӀматалдасан хьул къотӀугейин абухъе, гьелъ гьабулев жо нилъеца гъов. Цинги аб бегьуларо, доб бегьуларо, гъоб бегьуларо, гьаб, доб, гъобин абун, цинги гӀемер чи викӀаризеги рекъон букӀуларо, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаз анцӀ-анцӀ-анцӀила хаду-хаду томалги хъварал, дидаги, доциясдаги, гъоциясдаги жакъа ругел, гъоздагӀан жо лъачӀого ва хъвачӀоги букӀуларо. Гурищха бугеб? Жакъа неца цо брошюрка хъвачӀа мах гӀарабалъ 10 том хъварав чи щибго лъаларевлъун гьавизе рекъон букӀинаро, букӀиниле? ГӀанкӀуда рукъ. Цо чияс бан гьечӀо, гӀанкӀуда рукъха. Цо чияс бан буго 10 этажалъул дом. Ав 10 этажалъул дом барав чиясда щибго лъаларевинав гьав чӀезе бегьилиле? Яги гъос гьабураб жоялда викӀаризе лъугьине бегьилиле? Бегьулар. Цо дагьаб-макъаб гӀакълияб рахъги букӀине ккола чиясулъ. ШархӀул Мафрузалда жаниб хъвалеб ккола, МухӀаммад ТӀарикъ Къарахъияс ункъавго букӀуналда цӀалулел сураби Ясин, Табарак, цинги Сажда, ХӀамим абулеб гьеб цӀалананила, Аллагьас зобаласа малаик рещтӀизавуйла 400 000 малаик. Цинги гьев чиясе, цинги рахӀмат жодоца бусун. Гьединанго талкъин, талкъиналда тӀадги цо-цоязул букӀула гӀемераб кӀалъаялги гӀемераб жоги. Ал-Имаму Навави мухӀаддис ккола. Ал-Имаму Нававияс МажмугӀалда хъвалеб ккола талкъин гьабизе, юстахӀаббу, гьеб лъикӀаб бугила талкъин гьабизе. Гьединго Ибну ХӀажарица хъвалеб ккола Мугъни МухӀтажалда, ХатӀиб Ширбинияс хъвалеб ккола, цоги-цогидал гӀалимзабаз хъвалеб ккола, Навави мухӀаддис вуго. Масала, хӀадисал рачӀарал талкъиналъул рахъалдаса Муслим, Бухарияс абун жал риццичӀел ругониги, цоги-цогидаз рицаралги гӀамал гьабизе бегьунгутӀи гъолда гьечӀо. Цинги гьелъ Нававияс гьелъ хъвалеб ккола, цинги МажмугӀалда жаниб, хӀакъикъаталда гьебила талкъин гьаби лъикӀаб бугин абун. Хабада тӀаде лъин щвай, хабада тӀаде лъин щвайги Нававияс рехсолеб бу тӀохьдузда жаниб. Цинги Нававияс гьелъул хӀакъалъулъ абулебги буго, Байгьакъияс бицулеб хӀадисги буго, Сунанул Байгьакъиязда жаниб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир вас Ибрагьим хведал, жинца тӀаде лъин щванила, ва гьединанго хабада тӀад гӀисинал ганчӀалги лъунин абун. ГӀисинал ганчӀал. Цо-цо росабалъ нилъеда рихьулавх, цо-цоязин чӀахӀи-чӀахӀиялги лъун рукӀула гъуралх. Гьанже гъол цо-цоязул гъо цӀикӀкӀун, цӀикӀкӀун, цӀикӀкӀун ккун чайникал лъулелги руго истакангун цадахъгих. Гъуба чайхана букӀулел кинигих. Гьелъ нилъ рунлъизе ккола, нилъее бачӀараб куца жо тун. Цинги цо нилъецаго цо тӀаде журарал цо самодельный жалги лъиял рукӀуларо. РукӀинищха? Чайник, чинида чайник у багьа бугеб жо, багьа бугеб чинида чайник гьавада тӀадги лъун къиматги хвезун исраф гьабизе бевли? Бевларелъидал. Цинги цо кибго тарихалъ бачӀичӀеб, гӀалимзабаз хъвачӀел жал гьаризеги рекъон букӀулар. Гьеб махалла умумуцлъан гъодин бачӀанилан. Умумуцлъги вукӀинарищха цо жакъа вугогӀанси жагьил чи дулу заманалъги. Жагьлу камура заман гьечӀеблъидал. 400 суналъго цебе ГӀабдулкъадири Сафадияс хъвалел байтал руго: «Ва фил къарнил гӀашири агьвалун къад касурат, фахӀрис ли диника мин дагьмил магӀарати», – абун, 10-абилеб векалъул балагьал гӀемерлъанила, мун вукӀайила дуца дур дин цӀунулеллъун чӀегӀерал балагьаздаса, муназдасайинаб. 400 суна цебего. 400 суна цебего тӀухьдузда хъвалелдасан ккола церехун рукӀараз гьеб бакӀалда гьеб заманиялъ ратугегин дугӀа гьабуланил. Нилъ руго гьелдаса хадуб 400 суналъ нахъ рачӀарал ккола нилъха. Нахъ рачӀарал нилъ. Гьелъ гъов заманиялъги жагьлу камун букӀичӀо, жагьилазда нахъ рилълъинчӀого, дов цебе умуму заманиялъ рукӀарал гӀалимзабазда нахъ рилълъине ккола. МухӀаммад Къарахъиясда, гьединго МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясда ва гьединго цоги-цоги Дагъистаналда рахъарал бера-берал гӀалимзабазда гъоз кин гьабулеб букӀараб, гъоз гьабулеб букӀанищ букӀичӀищин абун, гьеб нилъ балагьизе кколеб жо. Гьеб буго. Цоги гьитӀинаб лъимер хванани, чанги цӀехолеб суал ккола, жаназаялъул как балищ, гъолда гӀади баларищин абун. ГьитӀинаб лъимер хванани, гъов лъимаца гьаракьги гьабунани, чӀаголъиги лъанани, яги гьаракь гьабичӀого багъа бачари гъолъул букӀунани, уже лъалеб буго гъов лъимер чӀагояб букӀиха, цинги хвана гъов лъимер, гъов лъимер хварама кӀудесде гӀадинан дуца гъолъе жаназаялъул какги бала, чуризе чурула, мусруги бала, лъула гъо хабалъ. Гурищха бугеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Амма цинги хвараб гъоб гьабуна, я гьаракь гьабичӀо гъолъ, я щибго гьабичӀо гъолъ, гьеб махалъ жемизеги жемун хабалъ лъелаха нилъеца гъоб. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев руго гьаб къисмалда гьоркьоре кколеб тахӀиятул масжид, масжидалъул тахӀиятги. Цинги гьаб къисмуялдеха нилъеца къукъ абун гьаб тӀубазабун тулеб бу нилъ тӀасияб дарсида закат гьарилъинан. ТахӀиятул масжид букӀине кканани, гьаб масжид букӀине ккола, цинги маликас вакъфу абураб машгиталъулъ жиб бугеб. Маликас вакъфу абураб масжидалъ жиб бугеб. Амма молельная комнаталда тахӀият чӀоларо, молельная комната вакъфу гьабичӀеб. Гьадинго нуца цо рокъов, нужего рокъов цо комната гьабуна как балеб хӀужрайилан. Гурищха, гъуба игӀтикаф чӀелищха гъуба? Цо-цо рачӀула мадрасае, доб мадрасалда тӀад мутагӀилзабаз как балеб бакӀал игӀтикаф базе лъугьула. ИгӀтикаф чӀули дуба? ЧӀоларо. Ще, доб мадраса буго, масжид гуро доб бугеб. ИгӀтикаф чӀезе кканани, вакъфу абура ракь букӀине ккола масжидалъе маликас. Гьанже суал бачӀула, цо-цо хӀарималъул дурани рарал балза хӀукму щиб букӀулеб абун. Гъодин цӀехедал, бахлъухъа Саду-хӀажияс МухӀаммаде рагӀи ккола байгуялъул лъикӀаб бугин абун, дов хӀарималда бараб бугониги русуги рекъон кьулеб буго пуланаб гьаб бакӀалъе абун. Гурищха бугеб? Цинги хӀарим абулеб жо ккола русдал хӀажалъиялъе бугеб жо, русдал хӀажалъи, русу кӀудулъарма кӀудулъиц ккеларищха? Русу. Цинги гӀадамазе хӀажалъиялъе бугеб жо, цуяс гӀампӀамусун кквезе бугеб жо гуро хӀарим бугеб, нилъ гъодин рунлъун вугев киниг. Нилъеца гьанже Яжуж-Мажужаз гӀадин цӀума чулеб буго цеве бугебщинаб жо нахъе балагьичӀо гурищха? ЦӀума чулеб буго. Гьел хӀарим буго общий благоялъе русдае тараб жо. Гьанже дов общий благоялъе бугеб жо русуги рекъон рачӀа нилъеца гьаб бакӀалда хӀажатги буго абун жо бараб махалъ, доб бакӀалда нилъеца тахӀият бала гурищха? Русуги рекъон кьун буго дов. Яги цо чи хазяин вуго, хазяинас кьун буго дов маян бусунха, малик вуго дун ирсалъе щвараб, яги цо бетӀергьанасухъа бичун бусараб, дов бетӀергьанасеги ирсалъе бачӀараб. Цояс самозахватги амма хӀарим дие бичун гуроха, дос диеги бичун хадуйца вакъфу гьавулеб машгидалъе хӀарим дов лъугьинищ дов, дос ккура самозахват лъугьуларелъидал. Цинги гьеб махалъ хӀукму батӀаяб букӀула, гьелъ гъол жал нилъеда лъазе ккола. Гьел тахӀиятул масжид, масжидалда балеб тахӀият. Цинги гьеб ккола гъодинан кьураб масжид бугунани. Гьел тӀухьдузда хъвалеб ккола, доб басрияб русу ЧӀикӀабила машгиталъул цо гӀин букӀанила, гӀин, тахӀият балареб. ГӀалимзабаз абуланила, гьадаб гӀиналда машгиталъул тахӀият баларин доб бугин нухде ккараб гӀин, нухлул хӀарималде ккараб гӀинин абун. Гурищха, нухлул хӀарималде ккараб гӀин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гьагъаб ккола нилъеца цӀунизе кколеб жо, нилъеца гъоб жакъа цӀунулеб гьечӀо. КӀикӀунеб русулъ нижеда бихьана, гӀака бугоан мусоралда кваназе араб, цинги чуруклъиялъулъ ункъабго хӀетӀеги къан гьаб бакӀалда хун. ГӀакаха зулму гьечӀищха, вац, гьеб жух? ГьечӀищхале? ГӀака кваназе бакӀ тун гьечӀо, нухахъ ругещинаб бакӀал ккун вуго, гьанже гӀака гъезе улаго, КӀикӀундел гӀачине ккола гьаб ниж ругеб минаялъул кӀалалдаса дубе щвезегӀан 2 километралъ офицерский шинельги ретӀун, Красный площадал гӀадин на месте шагового марша легам асфальталасан битлъун. Бейли щеб жо хӀайваналъе зулму гьабиз? Бейлива? Бегьуларелъидалха, ва гьасе заправка бан гӀарац къварагӀана, гьасе тукан бан гӀарац къварагӀана, гьав цоясе цинги цо щивлиго бан гӀарац къварагӀана, ва гьазе гӀарац къварагӀун бугилеган русдал гӀачи хвезе ругилиле? Я, гъол хӀайваназда щиб абиле? Яги киназго гӀачи хъвезе кколаха, бурёнка гӀакай хьихьун. Бурёнка гӀака хьихьарма лъикӀищ букӀули, киса бачӀули лъаларе рахь? БукӀулиле? БукӀуларелъидал. Гьелъ нилъецаго нилъего гьабулеб балагь буго. Гьебмаха кьулебги гъов заправкаялъе букӀа, кьулеб цинги цогидаб ракь букӀа, гъобги букӀиз ккола жамагӀаталъул киназего рекъеялдалъун кьураб. Щай хӀукуматалъул бугавулас документ гьабун кьураб жо бу, бугавулас дуниялалъул жоялъул лъабураб подпись, амма къиямасеб къоялъ махӀшаралда, гурищха, дур хӀисаб-суал гьабизе кканани, бугавуласул подписалъ вурчӀулев мун? ВурчӀуларелъидал лъил подпись къварагӀулеб? Имамасул подпись букӀиз ккеларищха? Ккелариле? Я. Имамасул букӀиз ккеларищ гъолъие подпись? Декьгунин абула гъоха. Мисалалъе бусани, хӀарималъул ракь ккола общий умумузул ракь гӀадинищ. Масалан, цо чиги хунахъе тулев ирсха. Гъо чиясул йиго щуго ясги щуго васги, мисалалъе бусани, буцӀцӀиги гъосунахъе. Гьанже вилълъинеги вилълъун цо бищун кӀудев вацас, жив босс вугилеги абун, яги рэкет вугилеги абун, жиндиего тӀвезабуна гъоб, гурищха, гьарун цо документалги. Цониги вацазе бокьулеб гъоб? Бокьулар, гьагъабго жо ккола общий росдалгиха, общий росу ккола кӀудияб хъизан, гьаб ккола гьитӀинаб хъизан, доб ккола кӀудияб хъизан. Гурищха бугеб? Додинан кквезегиха, доб нилъее бокьуларелъидал. Гьелъ гъодинан жалазулъ цинги чиясул мухӀканлъи букӀизе ккола гьабулеб жоялъулъ. Цоги балеб жоялъулъ букӀине ккола стандартал цӀуни. Жакъа къоялъул Махачкъала наводнение бугила, наводнение ахӀи бу, цояз гъов вуго мэр какула, цояз дов какула, цояз гъов какула, киналъулго гӀайибал нилъ руго киналго. Щай ругел? Щайгурелъидал гьаб маргъал авалалдаго мекъи банани, гьаниб тӀаса нахун кигъо вачӀулеб, гьадин вачӀулагури гьетӀун. Нилъеца авалалдаго маргъалаги ритӀун рачӀого, хадугъа маргъал мекъи бачӀараб маха, нилъеца авдав какун тӀубалигъо. Жакъа нилъеца тухтерзаби какула, кӀалиб лъин ккунха. Какулах. Кинасго какула тӀасан тухтерзаби. Домаха дол фальшивый куцалъ кьун-кьун гӀарцалги дой ясги цӀализе лъулаго мединститутала, васги цӀализе лъулаго 2000-й годах, гъов васги лъулаго цӀализе, гӀарцалги кьун-кьун. Домаха щел гьачӀев васда цо къоялъ гъов вас вачӀизе вукӀине нилъего, операция бигариз нилъего, тухтерлъи гьабиз. Ва дие къваран бугун дир вас вукӀине тухтер, школалде араб къоялдаса нахъе дица тӀаде кӀвар кьезе ккеларищ гъов васасда химия лъалевлъун вукӀизе, медицинаялъе къварагӀулеб предметал лъалевлъун вукӀизе, тӀаде кӀвар кьезе ккеларищ? КьечӀо. Инженерлъун вахъизе къварагӀана дир вас. Гъо инженерлъун вахъизе къварагӀана, дун тӀаде кӀвар кьолев вукӀизе ккеларищ гъосда? КьечӀо. Гьанже къварагӀана дие гъов, кинабго гъо ясги авторитет бугей йикӀине, деловой йикӀине, рус-рукъале хехго ине, диплом бугей йикӀизе, кьун гӀарацги ваги яхъизевна, гьанже къварагӀана гъо йикӀине, цинги кутакай тухтер. Гурищха? Ва гьанже кигъо ятули домаха йикӀичӀеха, домаха гьайиз ккуланха дой. Гьанже бамихьан тухтерзаби какиз. Гьелъ дида мех-меха нилъ ричӀчӀуларо. Дагъистаналъул халкъ. Нилъеца цо кӀудияб гӀадинасе цо кашги багъарун, нилъецаго гъобги багъарун хадур лъугьула каш какизе. Ле, гъоб каш какичӀо, гъоб каш багъарулаго, гъоб гӀуркъги ккун, гъоб каш багъарарал чи ще какуларел. Гурищха? Вообще какулари. Доб каш багъарулел махалъ, кинасего хьагидасаро хинлъиги къварагӀун, цӀарги къварагӀун, гьанже гъоб каш ккуни ккара маха кинасего къварагӀана, щивазе гъоб кьвагӀаб цӀекӀаб батара махалъ гъоб какизе. Гъоб гьабулеб махалъ гьазе кколан, гъоб рецептал журалеб махалъ чакарищ балеб буго, цӀанищ балеб буго, перецищ балеб буго. Лъазе ккелароани? Кколанлъидал. Гьеб буго, гьелъ букӀараб жоялъул первоначальный причинаялдасан решать гьабичӀунани, хадувги вахъун жо бицун гъоб лъугьулар. Рана гъурагъул минаби гьанжеха, нестандартный куцалъ рана гъол минаби. ЧӀехӀе-чӀехӀел этажалъ минаби рараб махалъ машинаби гъол чагӀазул лъезе бакӀ букӀизе ккеларищ, цӀа кканани пожарный рачӀизе бакӀ букӀизе ккеларищ гъуба, букӀараб жо кканани, цинги скорый помощь бачӀизе бакӀ букӀизе ккеларищ гъуба. Гьанже хадуб гъуба население цӀикӀкӀан гьиммахаги лъугьине буго какизе. Ва жакъа гъо ралел махаго щеха вац мухӀканлъи гьабичӀ. Россиялдаса гӀеде балай цо дом балеб бугони, сорухъ-тирухъ гӀатӀилъи букӀула, гъутӀби рукӀула. Ну, щонагури Россияле? Щонагури? Стандартал цӀунула. Трассаялда аскӀоб газа цинги заправкаби ратуларо. Нилъер щиб бугеб? Гьаниса оли машинги букӀин гьалаго аскӀоцун кӀудияв къалиги букӀина. Кьвагьанани ва бабайин ахӀулдухъан. Гурищха? Я шаргӀалъ гъо биччаларо, я законалъ гъо биччаларо. Я шаригӀат гуреб, я закон гуреб чи рукӀиз бегьули? Я закон гурелха, я шаригӀат гурел. Цуни гечӀин чи рукӀиз бегьуларухъал. Цо гӀаги жо букӀиз кколариби? Я. ШаргӀалъги гъо биччаларо, законалъги гъо биччаларо. Гъо биччаларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ тахӀиятул масжид гьеб ккола суннату муаккада, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас тӀадчӀи гьабулеб букӀараб, жибги тӀаса кколареб, имамас хутӀба гьабулеб бугониги рузман къоялъ. Амма жинца цин даб, цинги хала гьабичӀого, цо даб къукъ абун балагъовха. Амма тахӀият базе гъосул рес кколев гьечӀунани, цӀулал устару жанив къватӀив хьвадизе кколев, веце цогидаб, гъос абила ункъо нуха: «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар» абун. СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар абун. Цинги гьанибги цоги лъазе къваригӀараб жо буго, хӀежалде араб мехалъ хӀайизабазул букӀулеб цунти. Нилъ рукӀине ккола букӀараб суннат гьаб жо заман бихьун, бакӀ бихьун, состояние бихьун, регулировать гьабулелъун. Жанив анщинахъейила тахӀиятул масжид, хӀарамалъул тӀаваф гьаби бугила гьам улагъав гъуве суннатаб тӀаваф гьабизе, гьеб мехалъ гъура рукӀула, цинги хӀежалъул гьабулел рукӀула, гӀумраялъул фаризияб тӀаваф гьабулел чи рукӀула, гьеб мехалъ асул гъов суннат ккола сабаб, гъура ругел руччабазда жо тенкеялъе сабаб. Гури бугеб? Я. ЧӀужугӀадамалда тенкеялдаса дова нахъаги чӀун, СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар аби лъикӀаб гьечӀила? Нужее кин бакӀина? Я. Кин бакӀина нужее? Хасго нилъ гӀадин хадур хӀайз албайкалги кванан ругел, ружан хъулишарал гӀадин ругел. Дол хӀайз лъикӀаб буго, СубхӀаналлагь валхӀамдулиллагь ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар, дова нахъе анчӀун вукӀи, гъозие лъикӀаб жо. Щенеца вавули, щегорелъидал хӀеж гьабизе лъикӀаблъун рикӀкӀула чӀужугун цадахъ гури вугеб? ЧӀужугун сах рикӀкӀулха хӀеж гьабизе лъикӀаблъун. Гьадинаб карш дуба гьабула, гьел чиясда лъазе ккола суннат кида суннат гьабукӀулеб, кида гъо лъикӀаб букӀулеб, состояние халабун, регулировать гьабизе кӀвезе ккола чиясда жо. Жакъа дове чанго миллион-миллионалги рачӀулема ккарав ккечӀо, довего вачӀулема курорт хӀисабалги чанго дове вачӀулема кьабун цӀундов жанисеги вукӀулеб махалъ, руччабиги бихьиналги гьаб жуги цоцалъ вукӀулеб махалъ, гьанже жив-жив жану лъугьанщина, хавги нугъ вачӀанщина чиги ха тӀавафал гьаризе, гъо фарз гьабулезе, мукъсанлъиги гьабун, тенкун гъозу руччабазеги гъодин вукӀиялдаса, ункъо нухабги гьабун гӀодов чӀей лъикӀ гьечӀищ гьасие? Нуца кин икӀулев? Я. Гьелъ гъодина жалазулги хал гьабизе ккола чиясха. ركعتان بعد الوضوء مستحبتان, каки чурун хадуб балеб кӀиго ракагӀатги гьебги ккола суннатаб, гьебги цӀа беццараб жо бу. Гьединго рукъуве жанив вачӀулаго, сапаралъ жо вачӀулаго, рукъуве жанив щведал, жинца гъодин кӀиго ракагӀат базе гъобги суннатаб буго. Гьединго салатул истихараги гьебгиха, салатул истихара гьебги лъикӀаб буго, салатул истихара. Ну, гьани салатул истихара буго, истихараялъул какги бан рекӀехъ балагьи дугӀаги гьабунха. Ну, рекӀехъ балагьарма жакъа нилъер ракӀ гьечӀо. Цинги ха, доб ракӀги букӀизе кколаха. Цинги чӀагояб ракӀха, чӀагояб ракӀ. Хвараб рекӀехъ мун чан балагьани, щиб гъолъул чӀаголъи гьечӀеб мах. Яги дуниялалъ кверщел тӀад лъун бугеб ракӀалъ дуниялалде гурони мун цӀалар. Гьел салатул истихара гьавулев вугониги чи вукӀине ккола жиндир рекӀел дамакъаги чӀаголъи бугев чи. Цинги чӀаголъи бугев чи. Чиясе цо гӀадан йикьулев вуго, гъой гури гӀадан, цинги ха гъосие цӀукӀалъ гӀаданги берцин йихьун гьечӀо, ватсапасан хъвадарунги вугун ва гъойгун, киналхун балагьаниги гъой гурун гьосул рекӀелъе ятуларо. Ятилищха? Я. Цебехунго фундамент лъураб махалъ как базегӀанго, как бан хадуб щиб гъосда гъожан батила. Гьебги буго бугеб жо. Гьелъие лъикӀаб жо, нилъее цоги-цогидал истихараялъул къагӀидаби нилъер загӀиплъиялда рекъаралха. Салатул хӀажат, гьединго цинги хӀажат бурхиялъе балеб как, салатул тасбихӀ, тасбихӀалъул какги жиб-жиб къой цинги бугони, жиб-жиб къой кӀванани гьедин байин буго, кӀвечӀунани, цинги анкьижан цо нухгӀаги, лъагӀалижан цо нухгӀаги бачӀого тугейин абун. Гьебги как балего къагӀида абу, СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар, алхӀамалда хадуб гьеб гьабунавца, 15 нухалъ хадуб цинги рукугӀалде арамах 10, тӀаде вахъарамах 10, суждалде арамах 10, гъва байна саждатайни 10, 10, 10, 10, общий дуркулев 75, гьединан бала дуца ункъо ракагӀат, салату тасбихӀалъул. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс цинги рехсулеб бугеб гьаб къисмуялда жаниб. Хадуси الباب الخامس في أسرار الزكاة, закаталъул балъголъабазул хӀакъалъулъ бугеб, иншаллагь, нилъеца нужее гӀатӀидабун бицизе буго ал-Имаму Гъазалияс гьаниб цӀакъ къукъги гьабун тунги буго гьеб. ЦӀакъ къукъ цинги гьабунги. Иншаллагь, хьул буго нилъеца гьеб цинги жакъасеб къуялъ общий куцалъ жаниб бачун нужее гьеб баян кьезе. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулев, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.